Evet arkadaşlar, şimdi kesime başlıyorum. Gördüğünüz gibi özellikle ışığı kapatmadım ki bu hata çok sık oluyor. Başlattım. Daha sonra pauze'ye bastım. Kesinlikle stop'a basmıyorum. Stop'a basarsam programdan çıkar. Shutter'ı kapatmadığımı aklıma geldi. Shutter'ı kapatıyorum. Daha sonra burada geri ve ileri tuşları var. Buradan basarak geri sarıyorum. Şimdi artık kesime gönderebilirim.